Księga Joba, rozdział 30, część 2. W nocy czuję przeszywający ból w kościach. Dokuczliwe cierpienie nie ustaje. Job opisuje swoje cierpienia spowodowane chorobą. W tekście hebrajskim jest mowa także o ścięgnach. Także ta choroba, która spowodowała wrzody na całym ciele, dotknęła także kości i ścięgna. Job z trudem mógł się poruszać i czuł ból nawet wtedy, kiedy się w ogóle nie ruszał. Z wielką siłą uchwycił on moją szatę. Ściska mnie jak kołnierz mej koszuli. Te słowa można też przetłumaczyć: płaszcz mnie wiąże. Zdaje się, że każde zetknięcie się tych wrzodów z odzieżą musiało powodować ból. Job z tego powodu czuł się jakby związany. Rzucił mnie w błoto. Upodobniłem się do prochu i popiołu. Job czuł się poniewierany przez Boga. To, co się z nim działo, odbierał w taki sposób, jakby Bóg wrzucił go do błota. Krzyczę do ciebie, lecz mi nie odpowiadasz. Stoję, lecz ty nie zważasz na mnie. Job wołał do Boga o ratunek w tym swoim cierpieniu, ale Bóg mu nie odpowiadał. Okazałeś się okrutny dla mnie. Swą mocną ręką zwalczasz mnie. Job czuje, jakby Bóg uderzał go i uważa, że to jest okrucieństwo. Unosisz mnie na wietrze, każesz mi na nim jechać i sprawiasz, że ginę w burzy. Job czuje się, jakby miotał nim potężny wiatr, zbyt silny, aby on mógł się mu oprzeć. Tak odbiera to wszystko, co go spotyka. Gdyż wiem, że chcesz mnie wydać na śmierć i do domu przeznaczonego dla wszystkich żyjących. Lecz czy tonący nie wyciąga ręki i w swym nieszczęściu nie woła o pomoc? Jobowi wydawało się, że wie, co Bóg dla niego zamierzył. Spodziewał się, że te jego cierpienia zakończą się śmiercią, ale wołał o litość, o jakąś ulgę. Czy nie płakałem nad utrapionym przez los, a moja dusza nie ubolewała nad biednym? Jobowi się wydaje, że ma prawo oczekiwać litości, bo sam ją okazywał tym, którzy byli w trudnej sytuacji, którzy cierpieli. Zaiste, oczekiwałem szczęścia, a przyszło nieszczęście. Wyglądałem światłości, a nastała ciemność. Moje wnętrzności burzą się i nie mogą się uspokoić. Każdy dzień przynosi mi utrapienie. Job nie spodziewał się takiego losu. I to, co przeżywa, powoduje, że całe jego ciało jest wzburzone, nie może się uspokoić, nie może się opanować. Chodzę zczerniały, ale nie od słońca. Powstałem na zgromadzeniu i krzyczałem o pomoc. To, że Job zczerniał, to jest chyba też następstwo tej choroby, która go dotknęła. Te słowa, które tutaj są przetłumaczone, że powstałem na zgromadzeniu i krzyczałem o pomoc, można też przetłumaczyć, że płakałem na zgromadzeniu. Stałem się bratem szakali, towarzyszem strusiów. Te słowa można też przetłumaczyć: stałem się bratem smoków i towarzyszem sów. Uważam, że to jest bliższe prawdy. Smok wzbudzał swoim widokiem wstręt i strach. Takie same uczucia musiał wzbudzać w ludziach Job swoim wyglądem. Sowa jest aktywna głównie nocą. Job też wspominał już, że nie może spać w nocy. Wtedy chyba lepiej się czuł, bo ludzie go nie oglądali. Moja skóra zczerniała i opada ze mnie, a moje kości są spieczone od gorączki. Job znowu wspomina o swojej zczerniałej skórze. Jeszcze dodaje, że ta skóra się jakoś łuszczy lub odpada w jakiś inny sposób i że gorączkuje. Moja lutnia stała się pieśnią żałobną.
a mój flet głosem płaczących. Smutek przenika serce Joba i potrafi już wyrażać tylko ten smutek, tylko o nim mówi. Zdaje sobie sam sprawę z tego, że tak jest. Zachodach przyszło razem stanąć nam jedyny raz. Nagroda piękna czeka tam, pędzimy wraz. Naprzód patrz, biegiem masz, nieznikomy wieniec zdobyć czas. Naprzód patrz, biegiem masz, nieznikomy wieniec zdobyć czas. Nie tak jak ślepy świat ku mecie gnaj, Jezusa znasz. Od winy wolny wszystko z siebie daj, wszystko co masz. Naprzód patrz, biegiem masz, nieznikomy wieniec zdobyć czas. Naprzód patrz, biegiem masz, nieznikomy wieniec zdobyć czas. To życie to nie żart, o walki znój, na pięści walcz. Na zawsze odrzuć grzechu gnój, Bóg tego wart. Naprzód patrz, biegiem masz, nieznikomy wieniec zdobyć czas. Naprzód patrz, biegiem masz, nieznikomy wieniec zdobyć czas. Przyjaciół w biegu dano ci na wiele lat. Upadniesz ramię, podaw mi twój szczery brat. Naprzód patrz, biegiem masz, nieznikomy wieniec zdobyć czas. Naprzód patrz, biegiem masz, nieznikomy wieniec zdobyć czas. W zawodach przyszło bracia stanąć nam ten jeden raz. Sam Jezus da nagrodę tam, biegnie.